Slánú, Redemption le Gearóid ó Cúilte. Bhí Coney Seth I gantar Jarol den Bronx. Is an a rugwe, poste einer de clan a hai a lehanta an anhedge. Ní rá in a hempel ach bachtanas, joblacht agus édóchas. Rinne a heismahori a níhal, agus brinlo jacu, go jacu fiabas an seal lá eigen sa tóki. Ach is hannu a harlí an fiabas an scéal. Hocri Seth go lua, go bhecu sé féin heige, agus dólam sé conas arigid a heilú, sa gaid agus rógaracht. A ríis agus a ríis eile, galach sé párs a chirúlacht. Hai sé a óige ag brisú anta lí. Nuair a bhí sé gemlí na díis, dé go bhóthar. Fógu gan tróir ó thug a ahar den ól. Níor a bhada an sin, go raibh sé ina bháil diran le gunnaí. Hit an lug an lag, nuair a mariú garda slándála, le linn rubáil bank. Gau Seth, agus gearú prísúntacht fithe bliain air. Bhí dóthain ama aige sa phrísún, smuoinú a héal. An saoil a bhí á lot aige, agus fósóg. Smuoine sé a bhóthir, a rinne a ddíhal a róú agus a bhúnlú. An ra seans aige a héal a thiantú. Leoní na blianta háart, agus tháinig ahrú mion Seth de réir a chéile. Gach ihe ag dal a halúdó, smuoine sé a bhóthir, agus an dóchas a bhí eici dó. Smuoine sé gach iireacht a rinne sé de ampar a bhúnú dó, agus níor a éist sé. Thorthú sé cúil an seansail. Dhéanú sé a dhíhil a seahamach, clí leis an de hampla a haispáin sí dó. Siarú agus thug sé faoi fiabhas a thur féin. Dóg sé slán le Maracha agus na seanach áirte, iad siúd a thur sré Thur sé faoi sa dhearamáin, áit nach rá aithne áit a méh seans aige na sean nósanna a dhíbert. Ach, ní mar a hiiltar a bhítar. Thuaigh sé an drabhlis a ríis, agus ceantaíú as gcuid seic. Gearú téarma sé bhí agus bin tús le cabbagil dortha. Fuarthas amach gur dúdach agus fágu gan seansar bhí aige. Bua leis an Gestapo na Júdaí, agus bhí daimachu Júdaí a scrisú ó halú an dóin. Curú in éireacht leis na céadaí Júdach eile go belsan, campa géivan a dúsceart na gearamáine. Dealú agus dúach, ní rá na himpel ag beth, ach dóchas agus follant. Ba fromlí gan éilú, na céti Júdach hart acrach agus anis. Bhí an bás fod na háte, daoine dín agus ag olagón. Ní rá dal as, lá a níl seachtain cheachtain, bás agus cruúálacht. Ó éirí gréine go dordas na híthe, hí uafás, sciún agus dóchas a más na naoine. Ach tríd na treblóide go léir,
Bhí úsleacht agus mórtas le toirt faoi deara. War lasar an dóchas ins na daoine. Thiocú dearú leis an uafás lá éigean. Lá óin a thosaí amhail gach lá eile. Tháinig Seth phríosúnach Hans. Agus iad crumthe le chéile a gúine leor Hans leis. Sonas agus íomnas na bethe ar a aghaidh. Leor sé faoin saoil a bhí ag trá, saoil grá agus íomnas, allú le ceol a bhí an. Nuair a thosaí ré an dochradas, déalaí Hans agus a chéile agus na páistí go dtí an elvéis. Díl sé ar an jaaramáin ina éonar, agus den túram go méo ar a hamas a sólás a thuirt dá scalaí. Cheap sé go bhéadú an ceol dóchas a hinneall beo ina gríthe. Dás an cartas idir an bhirt. Léirí Hans an grá a bhí aige an ceol. Chreid sé gur ardaí an ceol an spirit, go mór in nifrin belsan. Bhí muinneoin aige sa chinna déana, gur láidir ag ceol lá fua. Le himeacht amsere, d'inis Seth scéal a bheithe de Hans. Ba mhór an drogal a bhí ag inseacht a scéal. Ba nóir leis an camaléireacht agus an dochar a líon réanta a óige. Níor chlúdaí sé éon píosa dá scéal ó Hans. Lúir sé faoin tréimhse a haise a bríosún. Dadhaigh sé gur raibh páirt aige sa dúnmharú ina óige. Bhí sé búilte clíte le hathachas don olca léir a rinne sé. An dórthú dia maithúnas dó riú. Bhí sé críomhriste. Lúir Hans, cé gur is saoil sanna sásta aige ina óige, hiag sé go mbeidh na deacrachtaí a bhain le Seth. An chórsanacht, chrua d'an séireach, campánaí gan anam gan chrí. Bóldó an téadóchas a bharí an spirit i Seth. Bhí sé comhrónach lena chás. Níor thuir sé millán ar Seth don drochéal a lean sé ar a blianta a óige. Hiag Hans gur maithas a grí Seth. Maithas a bhí soiléir de thách sa sán fíochmhar seo. Hín sé lámh trua agus cáirdeis hiige. Tháinig an drachlár faoi dhearú. Tháinig na saidúirí le lista animnacha. Hiag gach aine an sorn gáis. Déag na príosúnaí go neirbhíseach ar a chéile, bhí steon ina súile. Bhí Seth suaite nuair a thuaire sé anam Hans grúbal léite. Bhfuil imagla é. Ní féidir ar seisin leis féin. Bhaidh sé Hans a géirí ina sheasú. Thá sé Hans síos ina chathaoir a rís. Le tuam misnaí ag ború ina chrí, thiúil Seth suas ag na saidúr. Tá tú ag lorg Hans grúbal. Féach an seo mé. Ar éilinn mar sin. Willie an Garda, árás le feicáil ina thuaile, agus ag stáinú ar Seth. Ansin le crathú a láimhe, chuir sé Seth amach roimhe. Bhí Seth sásta. Bhí síotháin ina chrí. Ag dearú thíortháil, bhí sé slánithe. Thabháil sé a thara ón más. Bhí go níomh fónta déanta aige.